Jadi, supaya katong latihan to, latihan pukulan. Kecil saja. Hah? 23. 34. Ya. Main, berapa ya? Masuk. Berapa? 34. Bagoyang. Dia pung gulu kurang. 35, 24. Ya. 35, 24. Telinga dulu. Gampang. 37. Nah, itu out. Ih, dua-dua kiri. Bukan satu, sa. Tidak, nih. Berapa? 29 kurang 10. Ya. Ya, masih bisa. Aman. Jauh. Iyo. Iya. Wih, Bang Mike. Bola-bola belakang. Iya, iya. Orang bola tanggung. Beta kau sih. Berapa? 19. 19, Mancis. Jauh nih, 3, 6 poin bukan. Tunggu ini. Itu masuk kali. 27. Woi. Iyo, iyo, iyo. Katanya mau pesan turi lai. 29. Ya. Takuat. Lupa, lupa, lupa. Dari situ baru kasih seperti ini. Makanya kita ambil alih. Iya, makanya kalau silat tadi mati. Ya Allah, bapak itu dah. Eh, Victor datang, Victor. Pulang sudah. Dari mana? Tino. Dari mana? Dari, dari. Berapa masih? Ampat. Ya, itu. Iya. Ini, kedua. Iya, iya. Jang tembak tarus. Lo lagi. Ayo, sekali, ya. Ayo. Iya. Kenapa? Berapa? Ayo. Hah? Ya, begitu sudah. Ya, begitu. Iyo, kaya apa? Sorry, sorry. Ya. Ayo, sini. Bicara dulu. Ya. Siap, siap.